Hola, bien llegaos y bien llegaes a otru capítulu de Tendencies. I'm looking hot, acting cool, high heels on a padded bra, swimmer tights, hungry eyes, promise. ¿De qué vamos a falar güei? Güei vamos falar de rayes, rayes y más rayes. ¿Qué se trae esta temporada? Al igual que la temporada pasada, vienen muncho, muncho, muncho les rayes. Pero ¿qué clase de rayes? Porque nun toles rayes valen. La verdá ye que vienen les rayes como horizontales o verticales, como les que llevo yo puestes. Quiero decir que solamente valen les rayes verticales. ¿Qué prendes son les que suelen traer rayes verticales, como estes que traigo yo? Bono, pues les prendes son una variedá infinita, infinita de prendes. Monos, camisetes, bluses, bodys e incluso vestíos. ¿En qué texíos vienen les prendes de rayes? Bono, pos en infinitos texíos. Yo, como exemplu, traxe uno de los texíos estrella d'esta temporada, que ye el canalé. El canalé ye esti texíu elásticu que, como vemos, que tien la capacidá de poder adaptase a todo tipo de cuerpos. ¿Cuál ye la diferencia con la temporada de branu? Bono, pos la principal diferencia con la temporada de branu ye, amás del corte, ye sobre todo que los pantalones tienden a ser llargos o a ser culot, y les camisetines y demás suelen ser de manga llarga. Bono, llegó la hora ¿de qué? Del Magui Conseyu. ¿Cuál ye'l mi conseyu pa esta temporada? Bono, pos el mi conseyu pa esta temporada ye utilizar les rayes multicolor. Cuanto más colores, meyor. Bono, pos el mi conseyu principal ye pa la xente mui, mui, mui atrevía y mui, mui, mui trendy, cosa que yo no soi, ye utilizar esti tipu de rayes multicolor. Pero ¿cómo? Bono, pos, ¿cómo? Por exemplu, llevar un vestíu o un mono multicolor combinándolu con accesorios. Pero ¿qué clase d'accesorios? El accesoriu más trendy d'esta temporada ye la riñonera, como por exemplu equí, atada a la cintura. ¿Qué más accesorios trendy tenemos? Bono, pos tenemos les botes cowboy, tamién tenemos les botes blanques, que ye una buena idea pa esti tipu de vestíos multicolor. ¿Qué más mous tenemos de les rayes multicolor? Bono, pos tenemos la idea de la camisa multicolor con un pantalón acampanao. ¿Y qué más podemos meter? Bono, pos, como ya dixi anteriormente, la riñonera y les botes cowboy o botines blanques. Bono, pos la mi prenda estrella y súper, súper favorita d'esta temporada usando de les rayes, ¿cuál ye? ¿Sabéis la respuesta vosotros y vosotres? No. Bono, alguna xente sí. Ye el traxe diplomáticu, que vien rayines finines blanquines ¿sobre qué? Sobre un fondu azul marino o bien sobre un fondu gris. ¿Consta de qué? De americana y de pantalón de traxe. ¿Y cómo se puede combinar? Bono, pues se puede combinar poniendo debaxo una camiseta básica y con zapatos de tacón. Bono, pos agora llegó'l momentu de la entruga. ¿Qué, vais a poner alguno d'estos tips y conseyos pa esti fin de selmana? Bono, pos quién sabe. Besinos, hasta otru capítulu de Tendencies.